Kakamega was chikosoli chechi secondary asekerango kerikia nationals kigendete kubwatansa asebiti au imense meria Kakamega asekosoli Enkoyo ngo chikosoli chechi semi final lense moya muracha nyara koba chikosoli kurero asekatie chikosoli juna ase eskuria agoro sare eyo yalenga abanyankongo bechikosoli chukuru asense moya Nyanza banyarete kwa bakogosoli ase ekosoli abena mone team ya Dagoretti Boys na ase ekosoli eyo ngo yaenda makali asita kemerongo kianda kwirira ekosoli kwenda ase chitaika chokomenta ase omubuya tato kakwirira ekosoli kwenda nsemerie chi penalty abo ase team ya Dagoretti Boys nyara kwa bagekonyengera etimu ya Agoro Sarasi wanyara kwa bakubunga chi penalty chabo isato na etimu ya Agoro Sarasi wanyara kwa bagekotuta chi penalty chabo chonsi kwere skuru ya Dagoretti Boys kunyara kwa bagekwenda nsemeri yechi finali yechikoso chuchese kadire nsemo yabamura asabra chikwa bakomera na amone skuru ya St Antony Boys amekande buna Solidarity Boys abuna araburit koliale banyara kwa bakopaso Kisii banyango kobense mu ya Kakamega eskuru ya Shanderema asitikoso yechekerengo ye eski secondary. Anza tena vizuri. Wanajibu kwa mpigo, wanaingia tena. St Antony wanaingia. Wanakwenda tip tap. St Antony, hatari! Anapiga goli safi.